Oh, wazisusa iinkulumo unomtiritiri molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke uTirelo uye waya ku-social media wenza ivideo ke esebenzisa i-voice over kaMacele. Niyakhumbula ke mosi ngokuya bekule retreat kuthando nesithembu season 9 baye bathi xa bengena ke isitimela okanye sithe xa singena isitimela sasemzumbe wangena ke uMayeni inguye intloko ebhizi khutshu belandela ke nabanye. And then ke ngoku uMacele wareacta notata uMusa Mseleku yena uye washada uMakhumalo noMayeni wathi omnye wabo wathi omnye wayebetha isigu wafika engumntu ogada abantwana bethi isigubhu kwaMseleku. So bokufanele uba uMacele uyalandela apha emva kwabo bethi isigubhu. And then ke uMacele naye wachaza uba ngoku ehleli pha phantsi ibe khona into ethi makaphakame abethi isigubhu athi tu qha waphinda wathi nope, that's not me. Sit down, not now. So ke kukhona lo clip yakhe ke ethetha loo nto leyo ke uMacele. So uTirelo uye wenza ke ngoku naye ivideo zayidlala ngoku eyenze abantu bathetha. Kwathiwa Tirelo ke ngoku utsibela kaphungela ungena izinto zabantu abadala khanikhe nibukele. Emqondweni yami zibe u2 eyokuqala ithe join them nama drums yet enye never, that not you, not now, sit down. So ke kule video kuthiwa uTirelo uthethelela umamazala wakhe uMayeni. Abanye ke bathi Tirelo suyingena okanye Tirelo uzawuxelwa kuGogo Flow ngutata uMusa Mseleku ngale uyenzayo into. Abanye ke baye bayithatha njengento ehlekisayo njengam ke nendayibona iyinto efani because she's not the first one ukusebenzisa ezilantuka iclip okanye ivoice ezithathwa kuthando nesithembu. No Mawande bazisebenzisa no especially lo kaMacele ke uyathanda usebenzisa even ezikamamakhe ke ii-clips but ke ukubatha abantu but kaloku yena uTirelo ayingowapha uyaqonda. And ke ukukhangaleka ngongathi ulwela umamazala wakhe. And I'm like, hayi bo guys, it's just for fun, kuyadlalwa, it's not that serious, it's not that deep. Abantu ke bahlekile abahlekayo bagxeka ke abagxekayo bathi hey uTirelo makayazi indawo yakhe ungumakoti pha, so ngumamazala wakhe lowa, so bekufanele ba arespecte. But anyways, enkosi kakhulu betele ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngayo unomtiritiri eberongo bethunani usebenzisa le voice over kaMacele from uthando nesithembu echaza uba yena naye ikhona into ethe hey makabe nomntana naye wathi never. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.